Korinth lekhathot pakhatna, bung 1-na, châng 10 ah kipat in 13 tiang hung sim masang ka tin. Korinth lekhathot pakhatna, bung 1-na, châng 10 ah kipat a 13 tiang. A pêk ah chun 244 na nuai ahi. A pêk ah chun pêk 244 na nuai ahi. Korinth thot khatna, bung 1-na, châng 10 ah kipat in 13 tiang hung sim ing ka. Tu'hin unaute haw, la leng ua thu kibang gen ah, kikhen lo ah, lungthim leh ngaituana mun khat ah la kizopna ding un Lalpa Jesu min in ka nil ahiu. Ka unaute haw, la chungchâng thu ah la lak un kinialna um hi ti Kloi inkuante'n ei hil un. Zia ka tina chu kei Paul pawl, kei Apollo pawl, kei Kifa pawl ka hi ti leh kei Khrista pawl ka hi tite la um ui. Khrista chu a kikhen ah a hem? Paul chu nangmau â ding ah khetden in a um em? Ahiloleh Paul min ah baptisma chang la um am? Ephesate bung 2-na châng 14-na le hung sim ing ka, pêk 283-na nuai ahi. Ephesa bung 2 châng 14. Ama chu i kichamnau ahi'n, pawl nite chu pumkhat a siam in, i kikâl ua daidanna bang chu a suchim ta ahi. I kum thupui uh Philippi i baihat tâk ding uh le ka gingcha. Lau leh kithing kawm in hukdam la hinau chu sêm bukim tau in ti kha i kum thupi uh ahi. Philippi bung 2 châng 12-na ahi. Lau leh kithing kawm in la hukdamnau chu sêm bukim tau in ti ahi. I Bible châng sim thâkte haw chu i hetthiam theina ding un Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta hen la. Tu zingkâl ah hin i thupi ding un a lai ah Jesu ti hi thupi ah mang in, Pathian thu holim khawm le hin ka nuam a, genthiamlo ding ka hi hilele pha tak chan a thupi mai chule la ngaitua unlang hileh, la lungthim ngaituanau thil tampi Pathian in a hung lo holimpi ding ka taksang a, i thupi ding uh chu a lai ah Jesu ti hi ding ahi. Tulai thuthang ngaitua leu hin, vak ngaitua veng veng leu hin, country wise in le en leu chin, nang un bang la ngaitua diam uh ka he pua, ken ka ngaitua sek a. TV en mante haw bang khun news haw vel le a la en zel unlang hileu chin, nang un bang la ngaitua diam uh ka he pua, ken ka ngaituana um chu zia hi ahi. A country wise a le, khawvel pumpi ahi gam tin ahi, i et ahileh, a finance uh hi, a sum leh pai uh hi, 50% hi, a budget lak uh 50% hi, health department, damtheina lam tawh kisai dingin sum min a mang chiat thim tau a. Khoi tak gam, khoi tak gam le en leu chin, sum leh pai a nei uh khu a kim khat phial khu damtheina lam tawh kisai dingin a seng ua, a pia ua. A leh 50% chu khoi lam in a mang uh em i ti leh, gâlvan siamna, gâlvan chawkna'n a mang kit uh ahi. Kei gual ah mi lungthim tawm, ngaituana tawmte â ding ah chu lungkham um ahi. 50% kha health department, damtheina lam â ding ah a mangcha ua, a 50% ding vel chu gâlvan chawkna, gâlvan siamna'n a mang kit u. Zia chu bang ding i ti leh, kithana ding hi kit zel. Vak ngaitua ti mu, nang un bang la ngaitua dok mawng mawng e. Gel haksa ka sak a chu la ken. I ngaitua hileh zia gual ah chun chia gual in ka mu. Nang un bang gual in la gel diam uh ka he pua. Economy siam hoina ding, ahiloleh business hoina ding tite haw hi gâlvan lam tawh kisai ah hin gamte haw chun nasa tak mai in a buaipi kit tau a. Country a country a gen ding ah chun gâlvan hoi ahiloleh, sum leh pai ting ka e, sum leh pai a gam ah, i gam ah a tam theina ding ah, sum tam a um theina ding ah, gam in a matchâkte haw chu pakhatna chun dam theina lamkai bang hitaleh, a panina ding ah chun gâlvan hileh, a pathumna ding ah chun petroleum haw hi mai thei ahi ti ka ngaituana'n a um ahi. Ka ngaitua sek a. Bang ziak ah dam theina lam ding tawh kisai ah 50% lam mang zo ngam ah, 50% lamte haw chu gâlvan ngaituana ah kithatuana ding, kikâptuana ding, khat thina dingte haw ngaituana kimang kit ahi diam ti hi vak ngaitua leu chin ngaitua kham chu ting ahi. Kei gual ah lungthim tawmte'n chu he le hedok pua'n lau, ken le hedok zo lo ka hi. Gâlvan i ti tak leh naupangcha hilen le, meithal chang khat ah chu mi khat thi theina ti kha a la kisiam hi thim le le, tulai ahi chu chang khat ah mi 30 bêk a thi ding ti haw hi thim tai chu. A gâlvan siam haw le i ngaitua leh maw, thil neu cha cha, meichang ti bep kâpdaw ding a umna mun a puak zâk ah mi tampi thi ding ti haw vel ngen hi ta. Ziak ah chun sum leh pai tampi min a seng uh ahi. Gâl kido i ti tak leh, kuama ama leh ama kido a um ngai pua. A leng ua pangkhawm ua kido ahiu ti ding le um ngailo ahi. Maw, gamte haw chu a leng ua pangkhawm ua hung kido tau a ti um ngai ngailo ahi. Gâl kido i ti tak leh, gam khat in gam dang mêlma a nei, group khat in group dang mêlma a nei tak leh, kidona i ti kha a hung um sek ahi. Zia kidona chu bang ziak a hem i ti leh, kimudana ziak, kithangsiatna ziak, kihuatna ziakte haw ahi deu tângpi sek ahi. Kidona i ti phat leh zia gualte chu a hung hi sek ahi. Tuni'n, tuni ah i Pathian thu gen uh, Pathian thu i gen uh, i sim thâk uh, i genteu haw, a ngaithate haw zosia hi kidong hen lang, kido, kitha, maw, kido, kitha ahiloleh kilangbawl hi a pha em ti in kidong leu hin, kuamacha hi i a phai ti i um ding uh ka taksang lo ahi. Kido, kilangbawl, maw, bang i ti di, kiengsiat, kithatua ti haw hi a pha em ti le hin uh, a phai ti khat cha le ki um lo ding ahi. A hoi hi ti ki um lo ding ahi. Ahinla, ka ngaitua sek a, eihaw tawmcha chate haw maw, Khristian kiti mi tawmcha chate haw hile, biakin mun khat ah kaikhawmte haw cha cha hile, eimau theina dan dan in, i zaw dan tiang tiang cha a hin, Korinth khua kochuamte gual ahi va kilangbawl gua hileh kilawm a um a chu phalo ahi. Phalo ahi. Korinth khua kochuamte haw hile mi tampi hilo ahiu. Hilele, a kilangbawlnau hin Pathian in a pâkcha pua, Bible in pâkcha kei lo ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Ziaziak ah chun, ei uh Khristian kitite haw hile, zia gual chu bawl hi ngai, bawl ngai hilo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Korinth khua kochuamte hile, i Bible in tu i simnau khan ei gen a, Paul in a awimaw ma ma zing a, Pathian in a hetsak dungzui a kizik ahi. Tu'hin unaute haw, la leng uh thu kibang gen ah kikhen lo ah, lungthim leh ngaituana mun khat ah la kizopna ding un Lalpa Jesu min in ka nil ahiu. Zia hi i hetmil lo ding ahi. La kikhen lo ah a ti hi poimaw ma ma zing, lungthim mun khat leh ngaituana mun khat ah kizop khawm dingin i Bible in ei doisak, Pathian chate umchan ding. Zia chu hukdamna, sepdawtna khat hi kit ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ka unaute haw, la chungchâng thu ah la lak un kinialna um hi ti Chloe inkuante'n ei hil un a ti chu. Kinialna, kilangbawlna, kibungkhenna a um hi ti Paul in Korinth kochuamte kiang a um hi ti a he, a pona ahi. Zia chu bang, kei Paul pawl, kei Apollo pawl, kei Kipha pawl, kei Khrista pawl ti um ahiu a ti chu. Kochuam tin a hin zia gual hi a um kha sek a, khawk ma ma zing ahi. I Bible in ei pâkcha lo hial ahi, zia gual neite haw hi ei pâkcha kei lo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Piangthakte haw umchan ding hilo ahi ti kha le i hetmil lo ding ahi. Pathian matchâkte, Pathian sawlchâkte, i Lalpa Jesu Khrista thisan a tatte haw umchan ding hilo ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. I gam i Khristian dinmun hi en unlang, hileu chin, i het phâk tiang ua vak en mai mai leu chin le, mun tin a hin ziate hi khoi tak mun in leh a um ahi. Zan in ka ute kin khat ah ka va pang a, Lamka lam ah. Lamka lam i ti tak leh chu pawl tam dan chu gen tam le ngailo in a umsa ahi. Hun a kimang, a kimang a, pawl khenkhat ah pastor khenkhat in thu a hung gen leh, pawl dang ah pastorte dingdok ua chia ziang ti haw le ka mu mai chu ken. A ziak chu kei conductor va pang ka chu la, puitu va pang ka hi ziak a chu, mi chu Pathian jal a chu he sam ka hi chu. Pastor a pension tate, a sêm zing laite ka ti ka sim a, pasagi pagiat vel a um u ka en a. Ka kipâkpi ma ma chiang a, hilele thugen haw kha a hung kisâng to a, hun donte haw kha hun kinaw lo ahi ziakin, hun don chan la piak ding ahi ei ti ziak un, hun donte haw kha sau lo lo ding ka ban piak ahileh, khat a hung din leh khat kha chia ziang ti haw ka mu ahi chu. Ka lungthim a nop pua ma ma ziang a. Bang ziak a hem i ti leh, pawl a kikhen ziak, group neu cha cha kikhen ziak. Eihaw hi biakin khat a kaikhawmte haw hi tampipi kisa la hen u le, mi malcham i kham le kihiloi ve. Group neu cha cha bep a min ei sim dingte kihi chu. Kikhenna lai da um ma ma zing ahi. Zia bep chu hilo, biakin khat a kaikhawmte haw le maw, biakin khat a kaikhawmte haw le kikhenna lai a chu, a group a group cha ki um guai chu. Zia hi suapite haw a pha puai. Bible in a pâkcha puai, ei pâkcha puai. A châng châng leh ei lak ziang ahile ka feel châng um ahi. Zia gual chu um thim a ka mu châng um ahi. Ziate haw khoi hung kipan, Setan in khoi lam matchâk mang a ziate haw hung umsak ahi em ti la ngaitua kha ngai u e. Tulai tak a le zia gual deu dan a chu um ah kigel leh um mai thei i hi ua, i um khâk ua leh khoi a kha hung kipan hele zia hi mun dang ahi pua, ei sung ma ma election system a hung um ahileh group a hung kikhen a maw, a ti hi maw. Zia ban ah chun hotu i têldawte haw ei pui dan lungkim zo lo ah a neu pen in le mite thugen dan in gen hit de hin, numei chapang nasan in le kochuam sung ah chu thu nei i guat tak leh pawl a hung um be kit a, group ding a hung um chuam be kit a maw. Ziate haw hin kochuam, biakin khat a kaite haw le a group a group in ei khen a. Zia chu Setan kipâkna lam, zia bawlte chu Setan sawlchâkte nasep ahi ti geldok thak leu hin ka nuam ahi. A um ding chi hilo ahi. A lai ah Jesu a um lo ahileh chu zia chu a um ding mawng ahi. Hukdam lo i hileh chu hukdamna sepdok ding a ti pen kha sêmdok theilo ding hi ziakin, hukdam chate sukbuai ding chu i sepdaw hung hi tho tho ding ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ka la kingaitua a, Pathian ni masa kipat kha ka ngaituana um chu, tuni ahi dam ah Pathian in kikhawm khawm kit thei ei pui ah hun phai chan u ahileh, Pathian thugen ah ka pan ahileh, hukdamna thu hapi'n gen ing ka, ti ka lungthim in a la um a. Ka kisingsak zing lai in, kochuam memberte haw'n ka kiang ah a gen uh chu, tulai tak ahi bang gen lechin le kuama'n a khang a lût lo di. La thugente haw hi kei ei kâpna ahi, kei ei genna ahi ti'n a kilâk uh hen, tâk deu deu, khau deu deu ahiu ei tiu. A leh bang ka gen di ka ti leh, amau'n le zia gen inle ei ti thei diak pua. Ka kingaitua, ka kingaitua leh zia poimaw ka sa ka hung têl kit hita ahi. Ken kuama cha ka chang ka puai suapite haw. I Khristian hinkhua, hukdamcha i hinau i sepdaw theina ding ua chu bang hem a poimaw ti hi ka gen sek. Chuleh kochuam sung neuchate haw hi ka en a, aw, zia hi um lo hileh ka tite, Bible in le zia kipâkpi puai ti ei u lak ah um khate haw i haisan theina ding un ka gen zaw ahi. A chang ah kilâk thei um leh a phai, haisan hitiu a phalo chu. I pumpi â ding ahi tâk leh le a phalo chu haisan hitiu ti ka hung chial nuam ahi. Zia chu ahilo ahileh suapite haw, khangtona um pua'n tin, hukdamna sêmdok ti leh um thei ngai ngailo ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tu i gente haw khan pawl neucha chate haw a hung umsak a, kidaidanna bang a hung umsak sek a maw. Ziate haw kha phalo hial hi ti i hetmil lo ding ahi. Zia gual ding chu ei uh Pathian chate um ding dan hilo hial ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista ah chun Judate leh Gentile-te kikâl in kidaidanna bang chu a hung sichim tai a ti chu la, i Bible châng simnau khan. Judate leh Gentile-te kibat lo dan, amau kâl ah kidaidanna bang a thupi dan chu bang ahi de? Judate haw tawh Gentile-te haw in kibat lona lian pen tak mai a nei zu. Sakhua dan ah chun a kibang pua a, culture in le a kibang pua a, tradition in le a kibang pua a. Zia ban ah chun zektan thu in le kibang lo hial ahiu ti i het uh ahi. Zektan lote chu mithianglo, mi a le koi lo khop ahi. Ei u haw, tu'hin chu mi le a changkâng gam tau a, ei u le i thiangtho ma ma tau a, le hintin, a dang ah kha i chênna gam ua mite haw hin a insung ua leh ei lutsak phal lo uh, a tui dawnna no ua leh ei dawnsak nop loteu kha maw, i panau hilo maw? Puaknat um ahi chu maw, mihing chiat chiat ei kihi ti bawl ti dan deu a puaknat um tho ahi chu. Zia sâng ah chu Judate tawh Gentile-te kikâl ah kidaidanna hi lian zaw ahi, thupi zaw ahi. Hilele i Lalpa Jesu Khrista chun zia kidaidanna bang chu a khenchim tai a ti chu la. Zia panite chu pakhat in a hung siam tai a ti chu la. Zia chu ahileh bang a ti ei uh? Kidaidanna bang um kei lo Pathian in ei la siam. Kidaidanna bang um kei lo ding ah pau leh ham le kihet ua, tradition a le kibang, culture a le kibang, language a le kibang ah mangkhawm theite haw'n bang a ti ei u leh ei un daidanna bang kisiam gua? Jesu Khrista'n a khetchimsa ei un i sak thak kit guat uh chu diklo ding ahi, diklo ding ahi hilo, diklo ahi. Bang gual in kidaidanna bang chu a la lian ziang ta maleh le, i Lalpa Jesu Khrista'n kidaidanna bang chu a suchim ta ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia kidaidanna bang, Judate tawh Gentile-te kikâl ah kidaidanna bang chu bangtidan ah, bang ziak ah hung kisuchim, hung bei thei ahi em i ti ahi chun, a lai ah Jesu a um ziak ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A lai ah Jesu a hung um phat ah chun kidaidanna bang chu sukchip in a hung um ta ahi ti kha hetmil lo ding ahi. A lai ah Jesu umsak ziak ua chun kidaidanna bang chu suksiat in a um ahi. Tuni'n eite haw'n le i kikâl ua kidaidanna bang um kham leh le, i Lalpa Jesu Khrista min in, i Lalpa Jesu Khrista jâl in zia bang chu suchim thak hitiu ka ti nuam ahi. Kochuam memberte haw hi khat le khat i kikâl ua hi, a lai ah Jesu Khrista a umna ka hi chun bang um pua'n tin, i kikâl ua hi Jesu Khrista i umsak lo ua ahi chun Setan um intin, bang chu siam sâng deu deu, a sâng bep hilo, siamsa deu deu intin, ma, buai ding ahi. Ziaziak ah chun kochuam memberte haw'n i member chanpite haw tawh i kâl ah daidanna bang, Setan siamsak puai tiu, siamsak da hitiu ka ti nuam ahi. I kikâl ua kidaidanna hi maw, i kikâl ua hi maw, Jesu um lo leh chu Setan um ding ahi ti kha i het mai diu ahi chu, thil dang um theilo. I kikâl ua hi Jesu um lo leh Setan um ding hi zeng, thil dang um theilo ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Ziaziak ah chun i mimal mal un ngaitua hitiu. Kua tawh hi ziang leh le la kikâl ua khan kua zawk chu a um em? Jesu maw, Setan? Vak ngaitua tiam u. Nang tawh ama kikâl ah kua um em? Maw, vak ngaitua tiam u. Ama tawh ka kikâl ah kha chu Jesu um a, ama tawh ka kikâl kha Setan um ti hi theilo ahi kha, a um theilo ahi. Zia gual chu i nei ngai u le hilo ahi. I umsak go ham hamnau ah chu zia gual chu a um theilo ahi. Zia gual chu thil um theilo ahi ti kha i geldaw thak thak ding un ka doi ahi. I kâl chiat uh hin Jesu Khrista um hen lang hileh, zia kidaidanna bang chu chim mai ding ahi. Ngaitua leu chin, i Lalpa Jesu Khrista cross a thi a khan, cross khan khaikâng in a um a, a ban zâk in khaikâng in a um a. Zia i Lalpa Jesu Khrista lei leh van kikâl ah cross leh ka khaikâng a um kha, nang tawh Pathian kikâl ah kidaidanna sukchipna ahi ti kha la het a ngai a. Nang tawh Pathian kikâl ah kidaidanna chu sukchip in um lo hen lang hileh, nang chu kumkhawtawng gehen meidil ah a nai a sai ti a um ding la hi ti kha kigeldok inlang, he zing inlang, Jesu Khrista jal ah chu kei Pathian tawh ka kikâl ah kidaidanna sukchip a um a, kei Pathian tawh kicham ka hi ti la mu chian, la het chian ahi chun, zia a ban zâk khan bang a he etsak, a kiang a kiam, a lawi a pai, a suapi a sanggam, a kochuampite tawh kichamna le a siam ahi tina ahi. I gam Khristian dinmun ket le maw, nuizat um ma ma ka ngaituana hung um khat chu, mi tamtakte haw in Jesu thi a kha le maw, cross a thi a kha, cross um lo ah khuam a thisak hileu kilawm. Ka ngaituana hung um a chu tulai maw, khenkhatte haw hin Jesu kha ama â ding ah khuam a thisak, maw, a ban zâk lo, khuam a thisak, ama tawh Pathian kâl kha kicham ma ma ziang, fu ma ma ziang, hilele a ban zâkna kha um lo, kiang a kiam, a lawi a pai tawh kituakna um theilo. Hi gual chu Jesu thi dan hilo. Ma, Jesu cross a te chu a ban zâk ahi. Khuam in hitin a that lo ahi, a thi lo ahi. Ziak ah chun kochuamte haw'n i lung uh gel thak hitin uh, Pathian chate haw'n, Khristiante haw'n i lung uh gel thak hitin uh. Thil neu cha cha haw ziak ah i kâl ah Jesu umsak lo a, i kâl ah kimudana, kihuatna, kimêlmâkna i ti pen kha Setan umsak tina ahi. I kâl ah Jesu umsak lo ah Setan umsak khâk ding chu thil khawk ma ma, thil la um ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista nang leh kei thasâng in cross in a thuak ta. Gawtmun chia ding lai chu vangam chia dingin ei tandok a. Ama'n a gen zomna chun a gitlonateu leh bawsiatnateu chu he zing ta pua'ng ka, a ti kit a ti chu. Hebrai bung 10na châng 17 chun a gen a. Zia bep chu hilo in kumtuang â dingin tatna ei siam piak ta, ei ngaidam ta, vangam chia dingin ei tandok a, i gitlonateu haw zosia ei puakmang piak ta, vangam chia thei dingin i um ta. Vangam chia thei ding la hi tak tak ahi chun, Jesu'n zia puakmangna ah la gitlona a ngaidamna a nasep ah khan a ban a zâk ahi ti kha la hetmil lo ding ahi. Zia a ban zâkna chun bang he a gen chu, nang leh Pathian kâl ah kichamna, kituakna bep hilo in, la kochuam chanpite, la insak la inthang, la Khristian chanpite tawh kichamna a um ngai ahi. Zia chu ahilo ahi chun, hukdamna chule hekhial, Jesu nasep dan hekhial, Jesu'n i gitlo man a piak dan hekhialte hi kha thei kihi ahi ti a lau um ma ma hi. Zia hekhialte â ding chun thil lau um tak mai ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ei chu, a tângpi ei mite chu maw, Pathian tawh kikâl kha fu ma ma zing, hileh midangte tawh i kikâl kha hi theilo kitam intin, zia chu diklo ahi, diklo ahi. Zia chu Pathian in a pâkcha puai, Pathian doidan ahi puai. Zia chu Jesu Khrista nasep le zia gual chu ahi puai ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun Korinth kochuamte gual ah, kei Paul a pawl, kei Kipha pawl, maw, kei Khrista pawl kiti kikhenna ding a um puai. Zia kidaidanna um thei. Khrista chun Juda leh Gentailte pum khat ahiu ti, Juda leh Gentailte kidaidanna suchim i Lalpa Jesu Khrista ahi. Tuni'n nang leh kei kochuam ah ei kotu, kochuam ah ei siamtu, a thisan ah ei tantu chun zia gual ah kidaidannate kha um dingin ei doi pua. Zia gual ah kipawl pawl cha, group group cha um ding khan le ei siam puai, ei tan puai ti kha i hetmil lo ding ahi. Tuni'n ka ngaitua sek a, a sawt tai zia hi ka ngaituana, ka lungthim natna ma ma khat hung gendok ing ka tin. Tu zingkâl pat i pat thei leh i pat ziang ding un. Biakin i pel phat phat in tung masa pen di kichu hileu hin kilawm, kimu man bêk lo sau sau. Biakin kai ding lam tak leh chu a tung masa pen di chu kichu khol lo bang thim intin, zia hi khawk ka sa, pha ka sa pua. Biakin i pel phat leh le kochuam chanpite haw chu, veng gamla pipi umte haw le va biakin a kimu kha, a khawm ham hamte haw le kihi mai thei hi ziak ah chun, aw, bang la ti na ve, la pha zel na ve, bêk bak kiti le hin maw. Zia chun i kâl ah kidaidanna vang chu chim mai ding ahi. La taksang uh e. Pan va lâk ah bang hem khat va bawl tun tun a zia kha, sek lian pipi a bang va khet lut a chim ding hilo ahi. I kikâl ua kidaidanna bang chu maw, biakin i pel tak leh, hoi, tulai kim kha pu la pha nau maw, la pha zel nau maw nang u, bang la ti zel nau vem, va kiti leu chin, zia kidaidanna bang zosia chu chim ziang ding ahi. Ziak ah chun ngaitua thak i ti, ngaitua thak i tiu. Ziaziak ah hin ken a châng châng vang leh lawi upate khenkhatte kiang leng ka la gen sek a, thingpi tamcha hile le, Pathian i zingkâl kikhop pel bêk hen dawnkhawm sek ding ti haw siam i tiu ti bang ka la gen sek ahi chu. Zia chu um hial le le, dawn man lo kitam ahi chu. Dawn man lo. Min kipâkna ziak a, ka kipâk bêk pen zia thingpi dawnkhawm i tiu, nêk thei ne khawm i tiu ti le, ei ngen a nêk ding a chawi a tum vur vur zing kitam ahi chu. Zia haw hi pha bêk set lo ahi. Pha bêk set lo ahi. Vak nêk khawm, vak dawn khawm. Christmas lai kha le maw, kum thak vel a kha le, an le kihun, me le kihun nêk khawm di ti leh, in lam ah ne ham ham ding kitam ahi chu. A pha bêk puai zaw kha, a pha bêk. I du i du lo a thu chuam ahi. I vak um khawm kha hi, i kipumkhatna chu. Min um khawm ding, nêk khawm ding, dawn khawm ding a ti le chia tei tei kha kichang sena, kichuam sena, group siamna, Maw, party siamna hi sek ahi. Ziaziak a chun ngaitua thak hitin u. Hukdam la hinau chu lau leh kithing kawm in sêmdok un, a ti ahileh, Pathian cha i hinau kha khat le khat kikâl in sulang hitin u. I kilungsiatnau, i kiduatnau, i buainateu, pauchapna i het ding a poimawte haw le i lawipa ki, ka hi ti de ve, pauchapna ni hung he un aw ti. Maw, group le i nei u damlote haw le ka hi ti deu hen pauchapna un he un ti di ti le, kuama chan hung tilo. Ka het le um sek tho a damlo. Ka ve man lo le um, ka ve man le um. I ve man lo khenkhat chu tha le thase ut mai thei, tha le thase lo mai thei, khawk le sa kei lo mai thei. Hilele ziate haw chu le phalo ahi. A thasete le phalo. A ve lo kipâk ma mate kha le phalo. Ahi chu a pha um lo chu la kâl chu. Kochuam khat i hina ziak ah khan i haksatna, pauchapna, i ngainatnate haw le maw, vak kishare tua, vak kimat khawmpi a. Zia khan Setan dai a pal theng zo ahi. Zia chun Setan thalkuang thei chu i zo thei ahi ti tu zingkâl in geldok thak leng ka nuam a. A lai ah Jesu hung ding hen lang hileh, a lai ah Jesu hung um hen lang hileh, kuama eng puai tin, kuama a eng puai tin, thagau lam in khangto ding i hiu ahi. Kochuamte panlâk dan, kochuamte ka ti tak leh, kochuam lawipate hung ti chuam ing ka e. Kochuam lawipate panlâk dan hawmthaw ma ma ziang, la support diak lo i ti haw chu bangti hawmthaw lo di, ti kha le ngaitua kha ma ting a. Sunday school lamte haw le hawmthaw ma ma ziang, i chate le kaisak bêk lo i hile chu bang phachuam ma di. Kaisak hitin, i hawmthawnate haw le hiti deu hitiu aw, khati deu hitiu aw ti khawm hitin, gen khawm hitin, pan la khawm leu hin ei nang ding um lo ahi. Ei un zia gual chun bawl leu hinle, kochuam, ei khawdangte haw'n zia gual chu bawl lo da hi va, ahiloleh bulpi lamte ei phal pua'n au ti di um lo ahi ziak ah chun maw, la ti ve. Zia a hiti deu hi la, hiti deu leng pha di hilo maw. Zia gual in pan la i ti ua tin, pan la khawm le hin uh, kua he ei nang di? Kuama cha ei hung nang di um lo i chu maw. Mite'n aw, en ti mu amau ei ti diu kizaw ahi. Ziaziak ah chun tu zingkâl hun hin a lai ah Jesu, kochuam lai ah Jesu, biakin sung ah Jesu ti bep kha ka hawmthaw. Khat le khat kikâl chiat ah hin Jesu um hen lang hile, zia chun Pathian cha i hinau leh hukdam i hinau sêm bukim thei ding i hiu ahi. I kâl chiat uh i Lalpa Jesu Khrista'n na a sep theina dingin a thu tawmchai genteu chi chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla, a chan chun hung gen ke ka kipâk e.